Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Official Muhammad Shakir Arkani aziya onorar muúntu ar kissú hotá loiyóre házir óiyi. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aziyar tarík óilde 23 tarík, 4 mac, 2025. Yiántun aiccí de kissú hotá hoiyúm en hoi, videor muúntu aiyóre hoiyúm né nohoiyúm, hoiyúm né nohoiyúm, endilla óigiyoi dilor mazé. Kuñire ki añáre hoóñr maille, aññí kuñiror uggúa hoóñr maijjóm né hoiyóre. Añáre de hoóñr edde noó kuñire. Fura koumoré hoóñr edde. Duwa uggúa hool kuñire. Yíanolla bóli hotá hoói. Yíanottún kessú Rohingyar nam diyóre ar gualor mazé táki, maiyafuaindór táñe horór tole táki, endilla gorí kessú WhatsApp or mazé message hoódin de diya. Awamoré thiañr gaththí loi, cúnar gaththí loi, dár goidé tolla, Alla no códe dóri félai, dóriyoré, eçé ziyól maijjé de, ari faribi né uçá, eén hoiyóre, hódin message de diya. Aññí ítararé hoiddé, ehón nam nodóriyum. Uçáin, turár maye zodi, turáre zodi zal moris kái zodi biyaiyé de zodi óile, ar turá zodi sóiyi musolmanor zormo óile, mane, e duiyán zodi ói tákile, endilla gorí añára hoiddé, añára sóiyi Rohingya hoilé añára. Hotá buzí faijjón né? Ar lamba hotá nohoiyúm. Tóile endilla óile, endilla gorí hobi. Tui ziyán zanos, yían hobi. Sur gorí ar zonor kinna dabai, ar zonor beiccá hotá, óine? Íin loiyóre WhatsApp ot share nogoris. Íin begairot insánor ham. Íin natanza maincór ham. Tuáñrare first warning diddi. Hotá buzí faijjón né? Accá, Awamoré thiañ loi dár goi. Mane, dár goi de, éçe ki tui thiañ uggúa dili? Ei, omaincór fuain ókkol, turá thiañ uggúa dila? Eé? Turá ehón hotá hoóila? Añára thiañ diyí de. Añára ziíne niki thiañ diyí. Añára de kessú nogorír, kessú nohoór. Añára de aijjó foijjonto foran didde. Eé? Ei nalayekor fuain ókkol. Turáre goru sóole zonom diyé de tálla. Mane, goru sóole zonom diyé de turár maare, maar fiçororé, turár maar bukororé, goru sóol giyé de tálla, turár hotá endilla de, turár abas endilla de. Hotá buzí farór né? Eé? Hóboraddar. Muúntu aiyér de thaimor mazé galoré fitkaiyóre WhatsApp ot message nodibi, endilla gorí hoói aibi. Toré hon maiye biyaiyé de, mane, tor baf honnúaye tor maar bukoror uiththé de. Iín saiyúm de añára. Iín saiyúm de añára. Toré hone siri biyaiyé de, iín saiyúm añára. Hóboraddar. Turá Malaysiar bútottu duizone fáça hotá hoódde dahá zar. Mane, aññí ehón nam nohoiyúm. Aññí ehón nam nohoiyúm. Turá ehón Malaysiar bútottu duizone fáça hotá hoódde dahá zar. Kiyá goru sóolor zonom ókkol turá. Hóboraddar. Endilla zodi beçiye zodi siri biyaiyé de zodi óile, mane, endilla gorí hotá hobi. Tottún hók asé, tui zodi Ruáingga óiyos de zodi óile. Tui zodi Ruáingga boinnos de zodi óile, tottún hók asé. Fara ódde zodi óile. WhatsApp or mazé endilla gorí message don, yíanor mazé 10 báiyor dilor mazé duk don. Tui endilla gorí hotá hobi de yían, torgán ar zone loibo de. Óto nolon né? Yían video ín beci sa. Kualan sasai lati mare de yían óile. Saudi Arab ma eggúa zibá niki hala gorí unduror nan aippa hoór, óine? Íte no banar né? Open video. Ítar iín ekkán 200 thíkka video. Íte ekkán video lamai dibo, ítare 200 thiañ dibo. Íte ham goríyore fade, sáta sák goríyore añára Ruáingga hotár mazé ziín niki foñsa gola féla, endilla uggúa thóng asé dé, óine, thóng iín sáf goré dé íte. Zibá niki aippa asé, íte táke dé bolo thiañ fara. Toi íte sára din bór ham gorí 50 thiañ fa. Óine? Toi ítare zodi ekkán video lamai dile, 200 thiañ dile, ítattú iín video fottí din lamaité mone hoibo né? Ítare zendilla mone hoilé kual sai lati marak goi na. Íte mana video no lamatto. Aññí ítare yíanoré aññí gom hoi. Añáttu thiañ laadde. Íte zehón soli no farer, oinno ham zehón gorí no farer, no it buwai fare, no thails buwai fare, no góror ham gorí fare, oinno ham, gór bandar ham gorí fare. Te íte zodi bildingor ham zodi gorí no faille, íte ude sáta sák gorí gorí 500 thiañ fa. Aippa ye, aró táke dé yó ódo Hosara farat. Bolodiya fara hoilé yían Hosara fara. Hosara fara má táke. Toi eçe zodi íte zodi eddine ekkán ekkán video lamailé 200 thiañ dóre fa. Tóile 2 din baade, 3 din baade zodi ekkán ekkán video lamai dile, íte yó dine 50 thiañ dóre faile, ítar górgan cúndor gorí no soler niya. Aññí ítare yíanoré hóraf no hoi. Íte thiañ loi besa zade. Íte thiañ loiyóre gorédde. Kiyá endilla thiañ dóiya yó asé. Endilla koumoré confuse ot félai dibálla, koumoré fol banai félibálla, endilla yó asé. Ar ítarar endilla TikTok ID re honó halotor mazé TikTok company kessú no goríbo. Hotá buijjó né? Bála ekkán hotá tuli zagói. TikTok company direct tuáñre warning dibo. Warning dibo. Tétolla hoóidde, aippa ziín goré, iín thiañ loiyóre. Toi ítare Ruáingga fuainde isar bisar no rakówa. Zodi íte zodi thiañ lub no gorí, ítar ijjotor ikká saito, aippa ye. Aippa ye zodi nizor ijjotor ikká saito, nizor maa boinaindor ijjotor ikká saito, ítare 10 mac 10 din feçot loiyóre raikké de endilla maar ijjotor uzu zodi saito, mane, íte ín no goittó, thiañ loi besa no zaito. Ítare dinor mazé ek bohomot 1000 maincé ítar maa boin dóriyóre endilla gorí gali gulac goré. Mogor yían tattú gom lage. Ínoré hoóde maa boinaindor ijjot besi besi solon. Te ebar ítar yían ikká sailé ítar yían hóraf. Thiañr ikká sailé, ítar beçi fuain faledde yíanor ikká sailé yían gom. Óine? Toi endilla hodin manúic asé. Te étolla next time tuáñrattún video, endilla WhatsApp ot hotá hoó boille, gollot hotá éçe WhatsApp ot no hoiyum. Endilla gorí hoiyum. Tuáñrar maye hondilla gorí biyaiyé de yían daháite mone hoilé. Hotá buzí faijjó né? Tuáñrar nam aijja no loidde aññí. Aijja no loidde tuáñrare saibólla. Eçé en beçiye fuain no fura de, e Ruáingga fuaindor muúntun. Ruáingga fuaindor muúntun endilla gollot estemal goríyore endilla muúntu áñçi zaibo de endilla. Eçé Ruáinggar fuain ekzonottú no endilla. E ziíne niki hotá hoó, endilla gollot sollot, iín odode maincór muúntu foille, "Mamu, salam alaikum." Endilla hoó de. Ebbe gom. Ebbe gom. En sobutar. Koumor sobutar. Koumolla hañdibo ebbere. Maincór muúntu óile. Endilla. Iín añára siní. Ó ar golot goli faille mari diyé de eriya. Íin kiyá goittá cún cún. Íin goríyore faida asé né? Íin gorí faida nái. Gorí faillé, endilla beçain óile, bukor mazé cáhos tákile, dhairek maincór muúntu goríyum. Goillé, gorí dahó. Endilla tuáñrare giya gorí, tuáñrare añára yó saiyum. Ador lage né, gom lage né? Nofaribá gorí. Ei himmot ín nái. Ar golot faribá de. Hotá buzí faijjó né? Tuáñrare arekkán hotá hoói. Añára Ruáingga koumottún, añára Ruáingga koumor nojuwan ín hondilla gorí ecót zagat aiccé de yían tuáñrattú monot asé né? Hozone hobari fiça háiyo, Thailenor murát, buçot, hozone ho fiça háiyo. Piliyot gorí aiccó de noó ni? Razar fuaindor nam gorí aiccó de noó ni? Noó. Ki loiyóre aiccí de? Gasór bul loiyóre beggúne. Tóile gasór bul loi aiyóre, éçe buçot ek fiça, ek fiça dui fiça, Thailenor zolomma ek fiça dui fiça thiañ di nofaredde, maa bafe, bái boinainde. Mane, inde señsa mesa háiyoré. Aiccí, aiccí de éçe no mori de, mori no zaigói no ni? Allaye saádde, ó bonda, tuáñrare kañí bála zagat, bála rastat, bála zagat ma foóñsai di, tuáñra toóddua añáre ekkán sinóne sai. Aññí razi óde endilla ham goróne sai. Óre Arkanot, Bangladecór muhájir kemot, éçe aiccíla de toó, gaza loi fori aiccíla, na toddor loi fori aiccíla, zuwa kéla loi fori aiccíla. Yá ekkán bála rastat foóñsai di tuáñrare, éçe óile Allaré razi gorí faróne sai. En hoiyóre Allaye basai basaiyóre di feçáiye de. Allaye basai basaiyóre éçe foóñsai de yíanor mazé Allar cúkuriya gorá foribó no ni? Allar cúkuriya no gorí, Alla razi óde endilla ham no gorí, 24 gónta gibotot dilor mazé hosora loiyóre zodi tákile, Allaye tuáñrare successful goríbo. Ar tuáñra ziyót zaiba yíanor mazé fotór bikari táiba de, 10 tiañ háttú zoma asé de éçe gal maródde ine. Endilla oboido e Ruáingga mozolumínor dilor mazé hosora lage de endilla hotá hoódde ine, ínottú háttú 10 tiañ zoma asé de. Háttú 10 tiañ zoma asé de. Nizor maa bafor duk gothiya no. Aññí sóngore hoiyúm. Zok de egana ucíri dibo. 10 mac 10 din feçole raikké de, endilla maa bafor duk gothiya no. Eddin hama, ratiya zuwa kélaiyóre fúrai fele. Eddin hama, ek sátor bútor nica háiyóre fúrai fele. Endilla maincé gorédde. Sóiyi dheman kola maincé, sóiyi maincé, honó hálotot Alla razi óde, Alla naraz óde, endilla ham no goríbo. Koum ar nizor koumor dil hóraf óde, endilla ham no goríbo. Aññí onoráre buzái faijjí né hoó zani, gali gulac no gorí, onorá dua goríba zodi bála óile. Zodi hóraf lagile, gail diyo, doro gorí gail diyo. Acá gorí de beggúne buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Ar montú noya noya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar cenelore subscribe, like, share.